Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما أحل الله شيئا أبغض إليه من الطلاق». Цхьа а хӀума хьанал дина ма дац, ша тӀех оьгӀазвохуьйтуш долу зуда йитарел аьлла. И бохург ду, Дела уггаре тӀех оьгӀазвохуьйтуш долу. Дела оьгӀазвохуьйтуш, делахь хьанал долуш долу хӀума ду боху иза, Дела уггар оьгӀазвохуьйтуш долу хӀума. Зуда йитарехь а, цундела хӀора бусалба стагана хаа деза, шен хӀусамехь дов даьллачу хенахь а, дӀаалар, схьаалар нисделлачу хенахь а, сих ца валарри оьгӀазалла, мелла оьгӀазалла Ӏадиташ хиларри.